hari ini kita akan meneruskan pembacaan kita di dalam Keluaran 18, yaitu Musa dinasihati mertuanya Yitro. Hari ini kita menjadi wanita asli ya. Oke. Mertua Musa, yaitu Yitro, imam di Midian, mendengar tentang semua pekerjaan Allah terhadap Musa dan terhadap Israel, umatnya, yaitu bahwa Tuhan telah membawa orang Israel keluar dari Mesir. Kemudian Yitro mertua Musa itu membawa Zipora, istri Musa yang sebelum itu disuruh Musa pulang, serta 2 orang anak lelaki Zipora. Anak yang seorang bernama Gersom, karena kata Musa, aku telah menjadi pendatang di negeri asing, dan yang seorang lagi bernama Eliezer, karena katanya, Allah ayahku ialah penolongku, dia telah menyelamatkan aku daripada pedang Firaun. Ayat 5, akhirnya sampailah Yitro, mertua Musa beserta anak-anak dan istri Musa di gurun, tempat Musa berkemah dekat dengan gunung Allah itu. Diutusnya orang untuk menyampaikan berita kepada Musa. Aku, mertuamu Yitro, datang mengunjungimu bersama-sama istrimu serta kedua-dua orang anaknya. Maka keluarlah Musa untuk menemui mertuanya, lalu dia sujud memberi hormat kepadanya dan menciumnya. Mereka saling bertanya akan keadaan satu sama lain lalu masuk ke dalam kemah. Musa menceritakan kepada mertuanya semua yang dilakukan Tuhan terhadap Firaun dan warga Mesir demi orang Israel, dan juga segala kesusahan yang dialami mereka ketika dalam perjalanan, serta bagaimana Tuhan menyelamatkan mereka. Maka bersukacitalah Yitro mendengar segala kebaikan yang dilakukan Tuhan terhadap orang Israel dengan menyelamatkan mereka daripada tangan warga Mesir. Kata Yitro, segala puji-pujian bagi Tuhan yang telah menyelamatkan kamu daripada tangan warga Mesir serta daripada tangan Firaun, dan yang telah menyelamatkan bangsa ini daripada tangan warga Mesir. Sekarang aku tahu bahwa Tuhan lebih besar daripada semua Tuhan, karena hal ini dilakukannya terhadap orang yang bersikap angkuh terhadap orang Israel. Lalu Yitro mertua Musa mempersembahkan korban bakaran dan beberapa korban sembelihan kepada Allah. Kemudian Harun dan semua tua-tua Israel datang untuk makan roti dengan mertua Musa di hadirat Allah. Pelantikan hakim itu di dalam ayat 13. Keesokan harinya Musa duduk menjadi hakim atas umatnya. Mereka itu berdiri di hadapan Musa dari pagi hingga petang. Ketika mertua Musa melihat semua pekerjaan Musa atas umat itu, berkatalah dia, apakah yang kau lakukan terhadap umat ini? Mengapakah engkau sendiri saja yang menjadi hakim sementara seluruh umat itu berdiri di hadapanmu dari pagi sampai petang? Jawab Musa kepada mertuanya, sebabnya bangsa ini datang kepadaku untuk mencari petunjuk Allah. Jika ada suatu perkara antara mereka, maka mereka datang kepadaku dan aku menjadi hakim antara seorang dengan sesamanya. Aku menyampaikan kepada mereka segala ketetapan dan hukum Allah. Lalu kata mertua Musa kepadanya, apa yang kamu lakukan ini tidak baik. Sebab dengan cara itu, kamu dan juga umat yang beserta denganmu ini akan menjadi sangat penat. Pekerjaan ini terlalu berat bagimu dan engkau tidak dapat mengerjakannya seorang diri. Sekarang dengarlah kata-kataku. Aku mahu memberikan nasihat kepadamu dan semoga Allah menyertai kamu. Kamu harus menghadap Allah mewakili umat itu serta menyampaikan perkara-perkara mereka kepada Allah. Ajarlah mereka berketetapan-ketetapan serta hukum-hukum. Dan beritahu mereka cara hidup yang patut dijalani mereka serta pekerjaan yang patut dilakukan mereka. Selain itu, carilah dalam kalangan seluruh umat itu beberapa orang yang berkebolehan, lagi takut kepada Allah, orang yang boleh dipercayai dan amanah, yaitu tidak dapat disuap. Tahu nggak? Tidak dapat disuap. Rasuah gitu.
Lantiklah mereka untuk menjadi pemimpin bagi 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Kalian pahamkan cabang-cabang ini? Biarkanlah mereka menjadi hakim atas umat itu pada waktu-waktu yang telah ditetapkan. Semua perkara yang besar-besar hendaklah dibawa mereka kepadamu. Tetapi semua perkara yang kecil-kecil hendaklah diadili sendiri oleh mereka. Dengan demikian akan ringanlah pekerjaanmu, manakala mereka turut memikul beban untuk memimpin bersama-samamu. Jika hal itu kau lakukan dan Allah memang memerintahkannya kepadamu, maka engkau akan sanggup menanggungnya dan seluruh umat ini juga akan pulang ke tempat mereka dengan sejahtera. Musa mendengar nasihat mertuanya lalu melaksanakan semua yang dikatakannya. Daripada kalangan seluruh orang Israel, Musa memilih beberapa orang yang berkebolehan dan melantik mereka untuk menjadi ketua ke atas umat itu sebagai pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Mereka yang menjadi hakim atas umat itu pada waktu-waktu yang ditetapkan. Perkara-perkara yang sukar dibawa mereka kepada Musa, tetapi mereka sendiri menghakimi perkara yang kecil. Kemudian Musa melepaskan mertuanya pergi pulang ke negerinya sendiri. Wah, bagus ya idea mertua Musa ini. Itu memang kita tahu ini adalah hikmat dan pengetahuan daripada Tuhan sendiri. Nah, begitu kalau kita lihat, ini kayak seperti kalau kita lihat di dalam syarikat, itu carta organisasi, di tempat kita kerja, di gereja, cabangnya kayak gini ya. Yang atas itu, yang di sini tuh Musa, yang paling atas itu antara Musa dengan Tuhan. Jadi ini itu yang sangat bagus, sebuah organisasi yang teratur, yang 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 disuruh oleh mertua Musa untuk dilakukan supaya dia nggak capek, karena itu semua dari atas sampai ke bawah itu semua Musa yang urus. Memang dia nggak larat, nggak mampu ya. Orang Israel di Gunung Sinai, pasal 19. Pada hari pertama pada bulan ketiga setelah orang Israel keluar dari tanah Mesir, sampailah mereka di Gunung Sinai. Setelah berangkat dari Rafidim, mereka tiba di Gunung Sinai, lalu orang Israel pun berkemah berhadapan dengan Gunung Sinai. Maka naiklah Musa menghadap Allah, dan Tuhan berseru kepadanya dari gunung itu lalu berfirman, "Beginilah harus kau katakan kepada keturunan kaum Yakub, dan hendaklah kamu sampaikan kepada orang Israel. Kamu telah melihat apa yang aku lakukan atas warga Mesir, bagaimana aku telah mengangkat kamu seperti di atas sayap burung rajawali, serta membawa kamu ke hadiratku." Tahu nggak apa itu burung rajawali? Itu burung helang. Sekarang jika kamu sungguh-sungguh mematuhiku dan taat memegang perjanjianku, liurku terpercik guys. Dan taat memegang perjanjianku dengan teguh, maka kamu akan menjadi hartaku yang istimewa antara segala bangsa, karena seluruh bumi milikku. Bagiku kamu akan menjadi kerajaan para imam dan bangsa suci. Firman inilah yang harus kau sampaikan kepada orang Israel. Maka kembalilah Musa dan dipanggilnya tua-tua umat itu, lalu dia menyampaikan kepada mereka semua firman yang Tuhan perintahkan kepadanya. Kesemua umat itu pun menjawab bersama-sama, "Semua yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan." Lalu Musa menyampaikan apa yang dikatakan mereka kepada Tuhan. Mereka bilang ya, semua yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan. Itu mereka bilang sendiri. Firman Tuhan kepada Musa, "Sesungguhnya aku akan datang kepadamu dalam awan yang tebal, supaya bangsa itu dapat mendengar apabila aku berfirman kepadamu, dan supaya mereka akan sentiasa percaya kepadamu." Lalu Musa menyampaikan kata-kata umat itu kepada Tuhan. Firman Tuhan kepada Musa, "Pergilah kepada umat itu, sucikanlah mereka pada hari ini dan esok. Mereka harus mencuci pakaian mereka dan bersiap-siaplah menjelang hari ketiga, karena pada hari ketiga itu Tuhan akan hadir di atas Gunung Sinai di hadapan mata seluruh bangsa itu." Coba bayangkan kalian ada di dalam situasi seperti itu. Binalah batas
di sekeliling umat itu dan katakanlah kepada mereka, berhati-hatilah supaya kamu tidak naik ke gunung dan menyentuh kaki gunung itu. Sesiapa yang menyentuh gunung itu, dia pasti akan dihukum mati. Tiada satu tangan pun boleh menyentuh orang itu, karena dia pasti direjam atau dipanas sampai mati. Baik hewan maupun manusia tidak akan dibiarkan hidup. Apabila sangkakala berbunyi panjang, barulah mereka boleh mendekati gunung itu. Maka turunlah Musa dari gunung menemui umat itu, dia menyucikan umat itu dan mereka pun mencuci pakaian masing-masing. Kata Musa kepada umat itu, bersiap sedialah menjelang hari ketiga, jangan bersentuh dengan perempuan. Pada pagi hari ketiga berlakulah guruh kilat dan awan pekat muncul di atas gunung itu, serta bunyi sangkakala yang kedengaran tersangat kuat, gementarlah seluruh umat di perkemahan itu. Musa membawa bangsa itu keluar dari perkemahan untuk menemui Allah. Lalu mereka berdiri di kaki gunung itu. Gunung Sinai sepenuhnya tertutup oleh asap karena Tuhan hadir di atasnya di dalam api. Asapnya naik seperti asap daripada relau dan seluruh gunung itu bergetar dengan hebatnya. Semakin lama bunyi sangkakala semakin kuat. Contoh lagi tuh. Lalu berbicaralah Musa dengan Allah, menjawab dengan suara seperti guruh. Tuhan hadir di atas gunung Sinai. Lalu Tuhan memanggil Musa naik ke puncak gunung, maka Musa pun naik. Firman Tuhan kepada Musa, turunlah berikan peringatan kepada umat itu supaya jangan menerobos batas untuk datang melihat kemuliaan Tuhan. Kelak ramai daripada mereka yang musnah. Hendaklah para imam yang datang menghampiri Tuhan juga menyucikan diri supaya jangan kuasa Tuhan menyambar mereka. Mengapa? Karena Tuhan itu sangat holy, sangat suci. Dia turun di sana, maka tempat itu jadi sangat suci. Jadi kalau kita yang berdosa ini, kita yang kotor ini pergi ke sana, memang kena sambar, kena petir. And then hendaklah para imam yang datang menghampiri Tuhan juga menyucikan diri. Oke. Doa ayat 23 kata Musa kepada Tuhan, umat itu tidak dapat naik ke gunung Sinai karena engkau sendiri telah mengingatkan kami sedemikian. Binalah batas di sekeliling gunung ini dan sucikannya. Firman Tuhan kepadanya, pergilah, turunlah, kemudian naiklah lagi kemari bersama dengan Harun. Tetapi para imam dan rakyat tidak boleh menerobos naik untuk mendekati hadirat Tuhan, supaya jangan kuasanya menyambar mereka. Maka turunlah Musa mendapatkan umat itu dan menyampaikan hal itu kepada mereka. Aku tuh udah mau meremang bulu roma aku. Memang. Terusnya di dalam pasal 20 itu tentang 10 perintah Allah. Nah, mari kita lihat tentang 10 perintah Allah ini. Mungkin ada yang antara kita yang sudah lupa, aku juga udah lupa. Lalu Allah berfirman, semua kata ini, ayat 2, akulah Tuhan, Allahmu yang membawa kamu keluar dari tanah Mesir, dari tempat perhambaan. Jangan ada padamu Tuhan-Tuhan lain selain aku. Oke, jangan buat patung ukiran untuk dirimu atau wujudkan apapun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau di dalam air di bawah bumi. Ayat 5, jangan sujud menyembahnya atau beribadat kepadanya, kerana aku Tuhan Allahmu, Allah yang cemburu, yang membalas kesalahan ayah kepada anak-anaknya, kepada keturunan ketiga dan keempat dalam kalangan mereka yang membenci aku. Wah, sampai berketurunan-keturunan, gak sampai anak cucu cicit. Namun demikian aku menunjukkan kasih setiaku kepada keturunan yang ke-1000 dalam kalangan mereka yang mengasihi aku dan yang taat berpegang teguh pada segala perintahku. Yang taat berpegang teguh. Jangan gunakan nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, karena Tuhan akan memandang bersalah orang yang menggunakan namanya dengan sembarangan. Kalau ayat sebenarnya untuk kita mengatakan oh my God, itu juga nggak bagus guys. Hati-hati ya dengan kata-kata kita. Oh my kambing, itu bisa. Jangan gunakan nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, karena Tuhan akan memandang bersalah orang yang menggunakan namanya dengan sembarangan.
Yang kayak di drama itu kan, seperti Jesus digunakan untuk terkejut gitu. Digunakan untuk untuk expression mereka. Kayak gitu itu nggak bagus guys. Hormat Tuhan. Ingatlah hari Sabat dan jagalah kesuciannya. 6 hari lamanya engkau harus bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu, tetapi hari ke-7 ialah hari Sabat bagi Tuhan Allahmu. Pada hari itu jangan melakukan pekerjaan apa-apapun, baik kamu, anak lelakimu, anak perempuanmu, hamba lelakimu, hamba perempuanmu, hewanmu, maupun pendatang yang ada di kotamu. Karena 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, lalu dia beristirahat. Pada hari ke-7 itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan menjadikannya suci. 12. Hormatilah ibu bapamu supaya lanjut usiamu di bumi yang Tuhan Allahmu kurniakan kepadamu. 13. Jangan membunuh. 14. Jangan berzina. 15. Jangan mencuri. 16. Jangan memberi kesaksian palsu terhadap sesamamu. 17. Jangan mendambakan rumah jiranmu. Jangan ingini istri jiranmu, hambanya baik yang lelaki maupun yang perempuan, lembunya, keledainya, atau apapun yang dimiliki oleh sesamamu. Ini merangkumi keseluruhan macam kamu itu ingin memiliki barang teman muka ataupun ada keinginan-keinginan yang kayak gini. Ini bukan maksudnya jiran tetangga. Bukan, itu boleh merangkumi kepada teman, keluarga, orang lain, dan sebagainya lah. Ayat 17, Orang Israel takut menghadapi kedatangan Tuhan. Ayat 18, seluruh umat itu menyaksikan guruh dan kilat, bunyi sangkakala dan gunung yang berasap. Seluruh umat itu, seluruh, tiada yang terkecuali. Semua melihat, ya. Ada kehadiran Tuhan di sana. Maka gementarlah mereka dalam ketakutan, lalu berdiri jauh-jauh. Kata mereka kepada Musa, engkau sajalah yang berbicara kepada kami akan mendengar kata-katamu, tetapi janganlah Allah yang berbicara kepada kami, nanti kami mati. Kata Musa kepada umat itu, jangan takut, karena Allah telah datang untuk menguji kamu, supaya kamu senantiasa takut kepadanya, lantas kamu tidak berbuat dosa. Umat itu berdiri jauh-jauh, tetapi Musa menghampiri kepekatan yang menyelubungi hadirat Allah. Nih, Tuhan hadir di sana itu supaya mereka melihat betapa berkuasanya Tuhan mereka, Tuhan kita, supaya mereka ada perasaan mulai takut menghormati Tuhan, tidak melakukan kebiasaan-kebiasaan lama mereka, ya. Dan peraturan tentang mesbah. Ayat 22, Tuhan berfirman kepada Musa, beginilah harus kamu katakan kepada orang Israel, kamu telah menyaksikan bahwa aku berfirman kepadamu dari langit. Jangan buat sesuatu yang menduakan aku. Jangan membuat sesuatu yang menduakan Tuhan. Wow. Jangan buat untuk dirimu Tuhan-Tuhan perak ataupun Tuhan-Tuhan emas. Tetapi buatlah bagiku suatu mezbah daripada tanah, lalu mempersembahkanlah di atasnya korban bakaranmu dan korban kedamaianmu, yaitu domba dan lembumu. Di setiap tempat yang kujadikan namaku diingat, disitulah aku akan datang kepadamu dan memberkati kamu. Jika kamu hendak membuat suatu mezbah daripada batu bagiku, janganlah membangunkannya daripada batu yang dipahat, karena jika kamu mengenakan pahatmu padanya, maka kamu menajiskannya. Jangan naik tangga ke mezbahku, supaya jangan terselak auratmu di atasnya. Wow, memang sangat hebat, luar biasa, benar kita punya Tuhan, ya. Sekarang kita masuk dalam perjanjian baru, yaitu pasal 20 tentang pekerja di ladang anggur. Kerajaan surga seperti seorang tuan tanah yang keluar pada awal pagi untuk mengupah orang bekerja di ladang anggur. Dia bersetuju membayar upah sekeping wang dinar, kemudian dia pun menyuruh mereka pergi ke ladang. Kira-kira jam 3, tuan tanah itu keluar lagi lalu melihat beberapa orang lain berdiri tanpa berbuat apa-apa di pasar. Dia berkata kepada mereka, pergilah bekerja di ladang anggurku. Aku akan memberimu upah yang berpatutan. Mereka pun pergi. Pada jam ke-6 dan ke-9, begitu jugalah yang terjadi. Kira-kira jam ke-11, dia pergi lagi ke pasar dan melihat beberapa orang berdiri, tidak berbuat apa-apa. Dia menanyakan mereka, mengapa kamu membuang masa tidak
membuat apa-apa lagi? Membuat apa-apa kerja? Mereka menjawab, tiada siapa mengupah kami bekerja. Kalau begitu, pergilah bekerja di ladang anggurku, kata tuan tanah itu. Setelah hari petang, tuan ladang anggur itu berkata kepada ketua pekerja, panggillah pekerja-pekerja itu dan bayarlah upah masing-masing mulai daripada pekerja yang datang terakhir hingga kepada pekerja yang datang awal sekali. Mereka yang bekerja dari kira-kira jam ke-11 menerima sekeping uang dinar seorang. Oleh itu, mereka yang bekerja sejak pagi menjangka akan menerima bayaran yang lebih. Tetapi mereka pun mendapat sekeping uang dinar seorang. Mereka pun mulalah bersungut kepada tuan tanah itu. Mereka berkata, pekerja-pekerja yang baru datang itu cuma bekerja sejam, sedangkan kami sehari suntuk dalam panas matahari. Tetapi Tuan membayar kami dan mereka sama saja. Tuan tanah itu menjawab, seorang daripada mereka, dengarlah kawan, aku tidak menipumu. Bukankah kamu telah bersetuju bekerja dengan upah sekeping uang dinar sehari? Ambillah upahmu dan pulanglah. Aku memang hendak memberi pekerja yang datang terakhir itu upah yang sama. Bukankah hakku berbuat sesuka hati dengan uangku sendiri? Mengapakah kamu busuk hati karena aku bermurah hati? Yesus berkata lagi, begitulah orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu dan yang orang terdahulu akan menjadi yang terakhir. Sekarang kita jadi Mr. Potato. Oke, kita masuk dalam Yesus memberitahu tentang kematiannya. Di dalam ayat 17, ketika Yesus sedang dalam perjalanan ke Yerusalem, dia mengajak 12 orang muridnya ke tepi dan berkata, hanya kepada mereka, dengarlah, kita sekarang ke Yerusalem. Di sana, anak manusia akan dikhianati dan diserahkan kepada ketua-ketua imam dan ahli-ahli Taurat. Mereka akan menjatuhkan hukuman mati kepadanya. Kemudian mereka akan menyerahkannya ke tangan bangsa asing. Dia akan diejek, disebat, dan disalib oleh mereka. Tetapi pada hari ketiga, dia akan dibangkitkan semula. Permintaan seorang ibu. Setelah itu, istri Zebedius datang mendapatkan Yesus dengan kedua-dua orang anaknya. Dia bersujud di hadapan Yesus dan memohon sesuatu. Apakah permintaanmu? Tanya Yesus. Ibu itu menjawab, berjanjilah, apabila engkau menjadi raja, kedua-dua orang anakku itu akan duduk dalam kerajaanmu di kiri dan kananmu. Yesus berkata kepada kedua-dua anak lelaki ibu itu, kamu tidak tahu apa yang kamu minta itu. Sanggupkah kamu minum dari cawan yang akan ku minum? Sanggup, jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, memang kamu akan minum dari cawanku, tetapi untuk duduk di kiri dan kananku bukanlah aku memberikannya, tetapi tempat itu milik mereka yang telah disediakan oleh Bapakku. Apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada 2 orang saudara itu. Oleh itu Yesus memanggil mereka kepadanya lalu berkata, kamu tahu bahwa perintah bangsa asing memerintah rakyat dengan kuku besi dan orang besar melaksanakan kekuasaan ke atas mereka. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu mestilah melayan kamu. Sesiapa yang ingin menjadi orang yang pertama dalam kalanganmu haruslah menjadi hambamu. Demikianlah anak manusia juga datang bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang. Pahami ayat itu ya. Demikian anak manusia juga datang bukan untuk dilayan, tapi untuk melayan. Yesus menyembuhkan 2 orang buta. Yesus meninggalkan Yeriko bersama murid-muridnya. Ramai orang mengikut mereka. 2 orang buta yang duduk di tepi jalan mendengar bahwa Yesus lalu di situ lalu berseru, wahai Tuhan anak Daud, kasihanilah kami. Orang ramai memarahi mereka dan menyuruh mereka diam. Shh. Tapi mereka semakin kuat berseru, wahai Tuhan anak Daud, kasihanilah kami. Yesus berhenti lalu memanggil mereka dan bertanya, apa yang kamu mahu kubuat untukmu? Jawab mereka, Tuhan, kami ingin melihat. Yesus berbelas kasihan kepada mereka. Dia menyentuh mata mereka dan serta-merta mereka dapat melihat. Lalu mereka pun mengikutnya. Okay. And then, ketibaan Yesus di Yerusalem, pasal 21. Apabila mereka sudah
berhampiran Yerusalem di Betfage, di Bukit Zaitun, Yesus mengutus dua orang murid, katanya, "Pergilah ke kampung yang di hadapan itu. Kamu akan terus melihat seekor keledai tertambat serta anaknya. Lepaskanlah keledai itu dan bawa kedua-duanya kepadaku. Sekiranya ada orang berkata apa-apa, katakan kepadanya, Tuhan memerlukannya. Dia akan terus memulakannya. Dengan demikian terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi. Katakanlah kepada Putri Sion, rajamu datang kepadamu dengan rendah hati. Dengan rendah hati, menunggang seekor keledai muda." Kedua-dua orang murid Yesus itu pun pergi menjalankan segala yang disuruhnya. Mereka membawa keledai itu bersama anak keledainya, lalu mengalas keledai itu dengan jubah mereka. Yesus pun duduk di atasnya. Ramai orang membentangkan jubah di atas jalan, manakala yang lain memotong ranting-ranting pokok dan menyelerakkannya di jalan. Orang ramai yang berjalan di hadapan dan di belakang Yesus berseru-seru, "Hosana bagi anak Daud. Diberkatilah dia yang datang dengan nama Tuhan, Hosana di tempat yang maha tinggi." Apabila dia masuk ke Yerusalem, seisi kota itu kagum lalu bertanya, "Siapakah ini?" Orang ramai itu berkata, "Inilah Yesus, Nabi dari Nazaret di Galilea." Setelah itu Yesus masuk ke bait suci dan mengusir semua orang yang berjual beli di situ dan menterbalikkan meja pengurup uang dan tempat duduk penjual burung merpati. Dia berkata kepada mereka, "Telah tersurat, rumahku akan dipanggil rumah doa, tetapi kamu telah menjadikannya sarang pencuri." Selepas itu orang yang buta dan yang tempang datang mendapatkan Yesus di bait suci lalu dia menyembuhkan mereka. Tetapi apabila ketua imam dan ahli Taurat melihat segala mujizat yang dilakukannya dan kanak-kanak berseru di dalam bait suci, "Hosana bagi anak Daud," mereka berasa marah. Mereka berkata kepada Yesus, "Kamu dengarkah apa yang dikatakan mereka?" Yesus menjawab, "Ya, belum pernahkah kamu baca? Daripada mulut kanak-kanak dan bayi yang masih menyusu, engkau telah menyediakan puji-pujian." Kemudian dia meninggalkan mereka dan keluar dari kota itu lalu pergi ke Betania dan menginap di situ. Pokok ara yang tidak berbuah. Ayat 18, pada pagi esoknya ketika dia pergi semula ke kota Yerusalem, dia berasa lapar. Dia melihat sebatang pokok ara di tepi jalan. Apabila dia mendekatinya dan mendapati pokok itu hanya berdaun, tidak berbuah, dia berkata kepadanya, "Janganlah berbuah lagi selama-lamanya." Serta-merta pokok itu layu dan mati. Apabila dilihat oleh murid-muridnya, mereka heran dan bertanya, "Hei, bagaimanakah pokok ara itu boleh layu dan mati serta-merta?" Yesus menjawab, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika kamu beriman tanpa ragu, kamu dapat melakukan begitu juga kepada pokok ara itu. Malah kamu boleh berkata kepada gunung ini, beralihlah dan terhumbanlah ke dalam laut. Lalu hal itu akan terjadi. Apa saja yang kamu minta dalam doa dengan iman, akan kamu terima." Kuasa Yesus dicabar. Sakit leherku. Apabila Yesus masuk ke bait suci, ketua imam dan tua-tua datang kepadanya ketika dia sedang mengajar dengan kuasa, "Apakah kamu melakukan perkara-perkara ini? Dan siapakah yang memberi kamu kuasa itu?" Yesus menjawab, "Aku juga akan bertanya satu soalan. Jika kamu Jika kamu memberitahuku, aku akan menyatakan kepadamu dengan kuasa apa aku melakukan perkara-perkara itu. Baptisan Yohanes dari manakah asalnya? Daripada surga atau daripada manusia?" Mereka pun berbincang sesama sendiri. "Kalau kita katakan daripada surga, dia akan berkata, 'Kalau begitu, mengapa kamu tidak percaya kepadanya?' Tetapi kalau kita berkata daripada manusia, takut orang ramai marah, karena mereka menganggap Yohanes seorang nabi." Oleh itu mereka menjawab, "Kami tidak tahu." Yesus berkata kepada mereka, "Aku pun tidak akan memberitahumu dengan kuasa apa yang aku melakukan perkara-perkara ini." And then ibarat tentang dua orang anak. Ayat 28, "Tetapi bagaimana pandanganmu? Ada dua orang anak lelaki. Dia mendapatkan yang sulung dan berkata, 'Anakku, pergilah bekerja hari ini di ladang anggurku.' Anak itu menjawab, 'Aku tidak mahu.' Tetapi kemudian dia menyesal lalu pergi bekerja di ladang bapaknya. Ayah itu pun pergi pula mendapatkan anaknya yang kedua dengan kata-kata yang sama. Anak itu menjawab, 'Baiklah, aku pergi ayah,' tetapi dia tidak pergi.
Antara dua itu yang manakah melakukan kehendak Bapanya? Mereka menjawab, yang sulung. Yesus berkata kepada mereka, sesungguhnya aku berkata kepadamu, pemungut cukai dan pelacur akan memasuki kerajaan Allah terlebih dahulu daripadamu. Yohanes datang kepadamu untuk menunjukkan jalan benar, tetapi kamu tidak percaya kepadanya. Manakala pemungut cukai dan pelacur percaya kepadanya. Setelah melihat hal ini pun kamu tetap tidak menyesal dan percaya kepadanya. Oke. Ibarat tentang penyewa ladang. Kok aku gini-gini guys? Mungkin rambutnya panjang jadi ada attitude-nya gitu. And then di dalam ayat 33, dengarlah satu ibarat lagi. Dengar. Seorang tuan tanah menanam sebuah ladang anggur. Dia memasang pagar sekeliling ladangnya, menggali lubang tempat pemeras anggur, dan membina menara tempat berkawal. Kemudian dia menyewakan ladang anggur itu kepada beberapa orang, lalu pergi ke negeri lain. Apabila tiba musim memetik, tuan tanah itu menghantar hamba-hambanya kepada para penyewa itu meminta bahagiannya daripada hasil ladang itu. Tetapi para penyewa ladang menangkap hamba-hamba itu, ada yang dipukul, ada yang dibunuh, dan ada yang direjam. Tuan tanah itu menghantar hamba-hamba yang lain pula. Lebih banyak lagi bilangannya, tetapi hamba-hamba itu pun diperlakukan begitu juga. Akhirnya tuan itu menghantar anaknya sambil berfikir, tentu mereka akan menghormati anakku. Coba fikir ini situasi Tuhan Yesus mengirimkan hamba-hamba Tuhan untuk melayani di antara kita di tempat itu. Pas itu dia Tuhan Yesus pula, Allah Bapa di surga. Lepas itu yang anaknya itu tadi adalah Tuhan Yesus. Tetapi para penyewa itu melihat anak tuan itu, mereka berkata sama sendiri, marilah kita bunuh warisnya supaya dapat kita rampas harta pusakanya. Mereka pun menangkapnya, menghumbannya keluar ladang dan membunuhnya. Selepas itu Yesus bertanya, apabila tuan ladang anggur itu pulang, apakah yang akan dilakukan kepada penyewa-penyewa itu? Udah mereka sewa di tempat tuan punya tanah itu, mereka bunuh lagi. Mereka itu kan cuma penyewa di tempat itu, dan tuan tanah itu cuma minta bagiannya aja, minta sedikit bagiannya. Namun dia membunuh hamba-hambanya dan anaknya. Mereka menjawab, tentu dia akan membunuh semua orang yang jahat itu dan menyewakan ladang anggurnya kepada orang lain yang sanggup memberikan bagiannya daripada hasil di ladang itu pada musim memetik anggur. Yesus berkata kepada mereka, tidakkah kamu baca apa yang tersurat di dalam kitab suci? Batu yang dibuang oleh pembina telah menjadi batu penjuru. Inilah perbuatan Tuhan, sungguh hebat di mata kami. Sesungguhnya, hak untuk memasuki kerajaan Allah akan diambil daripadamu dan diberikan kepada bangsa yang memberikan hasil yang dikehendaki Allah. Sesiapa yang jatuh ke atas batu itu akan hancur, luluh, dan sesiapa yang ditimpa batu itu akan remuk redam. Apabila ketua imam dan orang Farisi mendengar ibarat-ibarat Yesus, fahamlah mereka dia bercakap tentang mereka. Oleh itu mereka coba menangkap Yesus, tetapi mereka takut akan orang ramai yang menganggap Yesus sebagai seorang nabi. Baiklah, pasal yang terakhir untuk hari ini adalah di dalam pasal 12 tentang majlis perkawinan. Yesus bercakap lagi kepada orang ramai melalui ibarat. Dia berkata, kerajaan surga seperti ibarat ini. Seorang raja mengadakan majlis perkawinan untuk anaknya. Raja menitahkan hamba-hambanya menjemput orang ke majlis jamuan itu, tetapi mereka enggan hadir. Udah dijemput, enggan hadir pula. Kemudian raja itu menghantar lagi hamba-hambanya yang lain. Titah raja itu katakan kepada mereka, lembu yang terbaik telah disembelih, semuanya sudah siap, datanglah ke majelis perkawinan. Tetapi orang yang diundang tidak ambil peduli, masing-masing sibuk dengan kerjanya. Inilah kita. Ada yang ke ladang, ada yang ke kedai, manakala yang lain menangkap hamba-hamba itu lalu mendera dan membunuh mereka. Waduh.
Raja pun teramat murka lalu menitahkan tenteranya menghapuskan semua pembunuh itu dan membakar kota mereka. Setelah itu raja memanggil hamba-hambanya dan berkata, majelis perkawinan sudah siap tetapi orang yang diundang tidak layak menghadirinya. Sekarang pergilah ke jalan raya dan jemput seramai mungkin orang yang kamu temui ke majelis perkawinan ini. Hamba-hamba raja itu pun pergi ke jalan raya lalu mengumpulkan semua orang yang ditemui. Tidak kira baik ataupun jahat, maka penuh sesaklah balai majelis jamuan itu dengan tetamu. Raja itu masuk melihat para tetamunya, dilihatnya seorang yang tidak memakai pakaian untuk majelis perkawinan. Raja berkata kepadanya, bagaimana engkau dapat masuk ke sini dengan tidak memakai pakaian untuk majelis perkawinan? Orang itu terdiam. Raja itu pun berkata kepada hamba-hambanya, ikat kaki dan tangan orang ini, buanglah dia ke dalam kegelapan di luar. Di sana terdapat ratapan dan gertakan gigi. Ramai yang dipanggil tetapi cuma sedikit yang dipilih. Dengar ya, dengar baik-baik. Membayar cukai kepada kaisar. Beberapa orang Farisi pergi dan berpakat bagaimana hendak memerangkap Yesus dengan menyoal kata-kata yang digunakannya. Mereka menghantar para murid mereka dan sebilangan orang Herodes mendapatkan Yesus dan berkata, Guru, kami tahu engkau ikhlas dan mengajar cara Allah berdasarkan yang benar. Engkau tidak takut kepada siapapun karena engkau tidak pilih kasih. Jadi katakanlah pendapatmu kepada kami. Wajarkah membayar cukai kepada kaisar atau tidak? Yesus mengetahui niat jahat mereka lalu berkata, Hai munafik, mengapa kamu coba merangkapku? Tunjukkan mata uang yang kamu gunakan untuk membayar cukai. Mereka membawa sekeping uang dinar itu kepada Allah, lalu Yesus bertanya kepada mereka, gambar dan nama siapakah ini? Kaisar, jawab mereka. Lalu Yesus berkata kepada mereka, kalau begitu, berikanlah kepada kaisar miliknya. Berikan milik kaisar kepada kaisar, dan berikan milik Allah kepada Allah. Mereka tercengang mendengar kata-kata Yesus lalu pergi dari situ. Perkawinan dan kebangkitan, ayat 23. Pada hari itu juga orang Saduki yang mengatakan tidak ada kebangkitan datang kepada Yesus lalu bertanya, Guru, Musa berkata begini, jika seseorang lelaki meninggal dunia tanpa anak, saudara lelakinya patutlah berkawin dengan balunya dan memanjangkan zuriatnya. Ada 7 orang adik-beradik lelaki dalam kalangan kami yang sulung berkawin, kemudian meninggal dunia tanpa anak. Jadi yang kedua pun berkawin dengan balunya, saudara yang kedua itu pula meninggal dunia tanpa anak. Demikianlah terjadi seorang demi seorang hingga saudara yang ketujuh. Akhirnya wanita itu meninggal dunia pada hari kebangkitan. Istri siapakah wanita itu? Ini sebab ketujuh-tujuhnya pernah mengawininya. Ini memang pikiran dunia ya, pikiran kedagingan. Ayat 29, Yesus menjawab, kamu tersilap karena kamu tidak memahami baik kitab suci maupun kuasa Allah. Pada hari kebangkitan, mereka tidak berkahwin atau dikahwinkan. Mereka seperti malaikat di surga. Tentang soal orang mati dibangkitkan semula, tidakkah kamu baca firman Allah? Akulah Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub. Oleh itu, bukankah Allah orang mati, tetapi Dia bukanlah Allah orang mati, tetapi Allah orang hidup. Orang ramai kagum mendengar ajaran Yesus. Perintah yang terutama. Apabila orang Farisi mendengar betapa Yesus menyebabkan orang Saduki terdiam, mereka pun datang berkumpul. Seorang ahli Taurat antara mereka coba memerangkap Yesus dengan satu soalan. Guru, perintah manakah yang terutama dalam Taurat? Yesus menjawab, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dengan sepenuh pikiranmu. Inilah perintah yang terutama, yang terpenting. Ingat ya, catat bagian ini. Ini adalah perintah yang terutama. Perintah kedua sama pentingnya. Kasihilah sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Kita mengasihi Tuhan dulu, baru kita mengasihi sesama manusia. Seluruh Taurat Musa dan ajaran nabi-nabi berasaskan dua perintah ini. Yesus bertanya kepada orang Farisi yang berkumpul itu,
Apa pendapatmu tentang Kristus? Anak siapakah dia? Anak Daud, jawab mereka. Kalau begitu, mengapakah Daud ketika diilhamkan Roh Kudus menyebutnya Tuan? Daud berkata, Tuhan telah berfirman kepada Tuanku, duduklah di kananku, sehingga aku jadikan musuhmu alas kakimu. Jika Daud menyebut dia Tuan, bagaimana mungkin dia anak Daud? Tiada seorang pun terjawab soalan Yesus. Sejak hari itu, tiada siapa yang berani menyoalnya apa-apa lagi. Nah, sampai di sana saja pembacaan kita. Terima kasih karena membaca bersama saya. And jumpa kita untuk next video. Tuhan Yesus memberkati. Hari ini aku rasa gorgeous. Bye.